Маттур та хастар арсем ҫӗршыва хӳтӗлесе хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш каччисем те Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Балтика флочӗн хастарӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей кунӗнче видеоҫыхӑнӑва тухрӗ. Ракета катерне 5 ҫул каялла шӑпах та Раҫҫей кунӗнче Чӑваш Ен ят панӑ. Ҫулсерен Чӑваш Енрен 200-е яхӑн маттур та хастар яш Балтика флотне хӗсмете каять. Ҫар карапӗ ҫине вара чи маттур, хастар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлисем ҫеҫ лекме пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев салтаксемпе офицерсене уяв ячӗпе саламланӑ май ҫӗршывӑмӑрӑн тинӗс чиккисене хӳтӗленӗшӗн, хӑйсен тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Балтийск хулин офицерӗсем те калаҫӑва хутшӑнчӗҫ. Чӑваш каччисем ҫирӗп, яваплӑ, хастар пулнине палӑртрӗҫ. Ҫак уйӑх вӗҫӗнче Балтика флотне ҫӗнӗ призыв хушӑнӗ.